lai ning. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna nei ahih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Counseling ka piak ciangin ah mi pawlkhat in, "Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah ding le ka ngah loh ding pen ka sih khit teh kitel inteh," hong ci om a. Pawlkhat leuleu in ah, "Tun ken Jesu ka up hangin hoih zo del lo ka hih manin amah khan ngam keng," hong ci na om hi. Tua mah bangin a Lai Siangtho sungah zong nuntak tawntungna thu mah kilunggulh ngaungau ahih manin, Luka a lian 10, a neu 25na ah thukham hilh siapa in ah i Topa Jesu kiangah, "Nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang hih ding ka hi hiam?" ci-in ah thukham hilhten zong nuntak tawntungna na lunggulh uh hi. Sawltak a lian 16, a neu 30na ah thongukpa in ah Peter-te kiangah, "Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bang hih ding ka hiam?" ci-in ah hotkhiatna na na lunggulh hi. Marku a lian 10, a neu 17na ah a hau tangvalpa in, "Nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang sem ding ka hiam?" ci-in ah Topa Jesu kiangah na na dong a. Hih teng thum i et ciangin biakna makaite, kumpi nasemte le mihaute in ah a lunggulh penpen nuntak tawntungna thu ahi hi. Ahi zongin ah tua nuntak tawntungna pen Lai Siangtho a sim khempeuh in ah telkim lo hi ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Johan a lian 5, neu 39na ah, "Lai Siangtho na limsim mahmah uh a, ahi zongin kei kiangah nong pai kei uh hi," ci. Mi tampi takte in ah Lai Siangtho sim lo maw, sim mah. Degree bang ngah kei, a thuapthuap a ngah kei taleh nuntakna ahi Jesu kiang zuan lo a, note in ah Lai Siangtho na simsim uh hangin kei kiangah nong pai kei uh hi, a cih mi tampi tak na na om tuak hi. Sawltak a lian 8, a neu 9na sungah Ethiopia mangpa in ah Lai Siangtho simin sakol leng tungah a pai laitakin Philip in ah bang ci hiam cih leh, "Tua na Lai Siangtho sim a khiatna na thei hiam?" a cih leh, "Khat in hong gen kei leh ken bang ci thei ding ka hiam?" ci. Tua manin ah mi tampi takin ah vial tua zah ka lumlet hi a ci hang, i lumlet zawh thu tawh nuntak tawntungna a kingah hi lo a, Kha Siangtho in a theisak mite bekin ngah hi. Tua manin ah Johan a lian 3, a neu 10na ah, Judahte sia hi napi-in bang hangin suahkikna thu thei lo na hiam ci-in ah Topa Jesu in Nicodemus na na hopih hi. Lai Siangtho a sim khempeuh in nuntak tawntungna thu telkim lo a, biakna makai khempeuh in ah zong suahkikna thu na na thei lo ahih manin, i sim i neih Lai Siangtho a kibang hangin, i upzia i sanzia kibang lo ahih manin, pawlkhatte in ah na sep kei leh, na zuih kei leh, na tan kei leh, na tuacih kei leh nuntak tawntungna kingah lo ding ci-in ah a gen tampi tak om ahih manin, tuzan in ah thu thum tawh kong gen ding a, a Lai Siangtho a banban in ah kong gen khit ciangin ah, drama tawh i tel theih dingin ah a tomno in ah thu thum hong lak nuam ing. Nambat khatna ah tua nuntak tawntungna pen a masa penpen in Pasian in koi lai-ah koih hiam cih leh Eden huan a singkung tungah nuntak tawntungna koih masa hi. Piancil a lian 2 a neu 9na ah Topa Pasian in Eden huan laizangah nuntak tawntungna singkung koih a ci-in ah gentehna in hih pen Eden huanah nuntak tawntungna singkung ahi hi. Tua manin Pasian in a nuntak tawntungna pen koi lai-ah koih masa hiam cih leh singkung tungah koih hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin Adam le Eva in tua ne man loin nek loh ding a nek khak manin Eden huan pan kihawlkhia ahih manin mihingte in singkung tungah a kikoih nuntak tawntungna pen mihingte in ngah kha lo ahi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Eden huanah singkung nam thum Topa Pasian in a koih hi a, nek dingah a hoih singkung nam, hih lai-ah sia le pha khentheihna le nuntak tawntungna a koih hi a, ahi zongin ah Adam le Eva tenah hih lai-ah nuntak tawntungna ne kha loin nek loh dingpi a nek khak takteh Piancil a lian 3 a neu 22na ah Topa Pasian in bang gen hiam cih leh Adam le Eva in ah a nek loh dingpi uh ne a, eite tawh kibang ahih manin nuntak tawntungna a nek khak loh nadingin Eden huan panin i hawlkhia ding hi ci-in ah Eden huan panin nuntak tawntungna ne kha loin ah Adam le Eva kihawlkhia ahih manin nambat khatna ah mihingte in Eden huan a kikoih nuntak tawntungna pen ne kha loin ah kitaan hi. Nek loh ding a nek khak manun ah taan uh hi cih nambat khatna ah hong sung nuam ing. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. A nihna ah Topa Pasian in nuntak tawntungna pen koi lai-ah koih leuleu hiam cih leh thukham le biakna ngeina tungah Topa in a nihna ah koih hi. Eden singkung tung panin mihingte in a ngah khak loh teh hih pen Pasian in zoh tengin nuntak tawntungna pen koi lai-ah hong koih hiam cih leh thukham le biakna ngeina sungah Topa in nuntak tawntungna koih hi. A Lai Siangtho deihna om uh leh Siampi a lian 18 a neu 5na ah ka thukham le ka biakna ngeina kipte a zui peuhpeuh nungta ding hi. Thukham le biakna ngeina kipte a zui peuhpeuh nungta ding hi. Nehemiah a lian 9 a neu 29na ah thukham le ngeina kip in nuntakna pia thei a ci. Ezekiel a lian 18 a neu 9na ah thukham le thupiak hoihtak a zuite nungta ding uh hi. Ezekiel a lian 20 a neu 11na ah na nuntak nadingun thukham le thupiakte na zui ding uh hi ci-in ah. A nihna ah Pasian in nuntak tawntungna pen Eden singkung tungah koih nawn loin thukham le biakna ngeina sungah Topa in koih hi. Tua ahih manin ah thukham hun lai-in kuate in ah nuntak tawntungna ngah hiam cih leh thukham le biakna ngeina kip a zuite in nuntak tawntungna a ngah nadingin Topa Pasian in tua sungah nuntak tawntungna koih hi. Tua ahih manin ah tuni dongin mi tampi takin tua sungah nuntak tawntungna a om ding sa lai ahih manin thukham zuihna le biakna ngeina zuihna lo tawh vangam a tung lo ding a sa tampi tak ki-om lai hi. Tua pen a nihna hi a, Farisai pa in ah thu a nget ciangin, Topa aw, kal khatah an nih vei ka tang hi. Topa aw, sawmah khat manman a ka pia a, ka huaiham kei hi, numei tungah ka mawh kei hi, a cih pen Bang hangah aman tua dana thu ngen hiam cihleh, thukham le biakna ngeina zuihna sungah nuntak tawntungna a om lai dinga aman ngaihsun ahi hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. A taktakin tua sungah nuntak tawntungna a om lai hileh Farisai pa in nak ngah lua mahmah zen ding hi. Farisai pa thungetna ci-a na neusek hang amah zah a hoih om lo hi hang. Kal khatah an nih vei ka tang hi ci ve e, ken zahtak huai sa ing. Aman kal khatah nih vei tang en, ni khatah thum vei ne. Kei bang evangelist-te lakah ka zahtak mahmah pen i siapa Sia Kam Hau. Ei neu lai pekpek a a tai ziahziah hi napi in, tu dong a gil a tui loh bekbek zong zahtakna piak hi. Tun kote pawl pen ka tung uh tawh zong kituak lo a tui keukau hi na. Man kizaih ding ciangah ko a dia van ging mahmah hi ve. Bang hang hiam cihleh, Sia Kam Hau bang pen ka zahtakna aman ni 40 an tan cih khawng na nei mawk in. Kei bang bel Topa mai le note mai a nguan kha ning. Zong sawm nai keng. A nei ngei lo cih zong hi keng, a sawm in zong sawm nai keng. Khat veivei, ni khat an tan, sun lang an tan. Ahih kei leh ni thum an tan, ni sagih an tan ciang bel na na nei zel kha ing in. Ahi hang ni 40 an tan cih bel kei bang mailamah ka lungsim ding thei keng, tu ciangah nu sawm uh ngah zo taktak nai lo. Ahi hang ahi lai-ah Farisai pa in ah, Topa, kal khatah an nih vei ka tang hi. Ken hoihsa mai veng e guai. Ei an tang i cih hang zong, nupite bang tuni inntekte an tan thunget ni. Ka tunu le na um zihziah maw gai. Pawlkhat bangin laih puai cici lai maw gai ve. Tua pen an tan thunget ni lai maw gai ve. Inn pana a paikhiat dinga a innkuanpihte vaikhak, an tan thungetna va pai ning ei, an na gai kei vuo hi la. I tuahkhak mah genzel ni na, zong na za sam nu cin. Kum 2000 lai-a Tonzanga Sia Vial Nang biakinn ah khulseih bawl dinga Sia Thawnte tawh ka vekpi uh a pasal tingteng 10 kithuah in, nettaih ka zun ziahziah uh leh Thauhlanzite hun lai ahih cianga Thauhlanzite na kikhawm thei lo ding hong cih lianteh, ka vekpi uh a nettaih sut kik in, thu ngenin kap ngeingai a ka om uh leh, ka lawmte sanggam phailengte khat in, "Guai aw, an i tang diam?" hong ci vat mawk. A tua laitak lah i gilkial lo ahih cianga ai ve va ci. Tua leh aman khat hong gen leuleu in, "Guai, i tan veve tui zong i tang dia?" ci. A tua leh i dangtak vat lo ahih cianga ai ve ka ci uh leh, a zingteh al lang kipuak lo, tui lang kipuak lo. Ka vekpi uh a ki-en kheukhau zen. I mit bang thu khanan, thu khanan. Nitak lamte ni kamiat manbul bang khiukheu. Ki-en khiukheu kei. A tua leh lupkuan cianga Sia Thawn in ah, "Guai, i gim i tawl ta zongin ah i lup nadingin ah thu ngen ni," ci-in ah, a zong i mah ei ci. Thu ka nget uh leh Kha Siangtho hong kibuasuk lian, gilkial zong phawk nawn lo, ka vekpi uh a pasal tingteng 10, kilum khuk, kilum zial, kah cih taka kap, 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 kap. Ka manute sabuai tunga natang gap thum mang. Tua pen kha nasep sung hi lai a. Kha nasep sunga sabuai tunga natang gap thum mang lian ahih cianga, Sia Thawn na kheh lo mahmah. Hih lai-ah natang e. Ci kei, a dawng la om lo. Ken neng a ci la om lo. Zusan tuah a ci la om lo. a nahtang la om lo, pasal tingteng ka vekpi uh a dai khipkhep. Sia Thawn zong za nuam lo. Hih lai-ah nahtang e, na nek uh le ne, ne ci lel ve vua, ci kei ta le a dawng om lo. Kei zong Sia Thawn kiangah, koi, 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 na dan meng la sin aw. A hawng bek kipai ven tawh ka va zong dei ci. A inn kim teng zanah a hawng ka zon leh a hawng zong mu lo. Kei zong Sia Thawn kiangah kihehnem le lo lawm, lungnuam takin ihmu le lo. I thunget kala kha in na sem inah nahtang rapture tung ci hi la le. Tua ka cih leh lawmpan zong hi mai lo dia ci inah. Tua le ka vekpi uh a gilkial a lum ngeingai. Tua le ka zinzin, ka zinzin leh ngen nung ka tun cianga khatvei ngen nunga ka lawmte ka kithuahpih ngei papi khat in hong neh thuthut inah, Sia Mung, Sia Mung, tua Tonzanga nahtang mang na cih pen kei kai ve, hong ci maw? A bang ciah nang na ne mawk na iai lawmpa na kheh mahmah i ven ka cih leh, no la kapkap nai ciang aw, ei gilkial luai cianga ken a hawng tawh van mengmeng ci lai. Aman a hawng tawh na van mengmeng dan ahi. Ei pawl bel nahtang khil khat khawng i nek nak le an tang zo. Ahi hanga Farisai pa inah, Topa, ken kal khatah an nih vei tang ing, ken tua pa hoihsa veng e. Bang hangah aman tua ci hiam cih leh thukham le biakna ngeina sungah nuntakna a om lai dinga aman ngaihsun kha. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Bangzah dongah tua pa hoih zen hiam cih leh numei tungah ka mawh ngei kei hi ci zawzen ve aw. A dam lo ho hi phial hiam? Mi zi mi ta tungah a khut a ban a va ngak kei zongin ngaihsun kha lo cih zawzen pen zato lah huai phial hiam a ci kei. Guai, siang gen mahmah leng gospel khoi paipai hang maw? Tuipi gei khawng vak leng i uina om lo napi in i lunghimawh khawng na om vial. Kei bang Aussie ka pai lai-a ka meltheihte khat in, Sia Mung, ngasa lip nei lo na mu nuam hiang ci maw? A tua ngasa lip nei lo a bang a hia ci inah, en le ngai ve ka cih leh mawtaw tong pai pipi in tuipi gei-a guak tanga kisil lomtang lakah hong vak pipi ahi ve. En lai neu a kipan mu ngei lo ei cianga a gospel ei ta zonga leh tete bang om ai. Na nuih uh hang no zong tua ci lel nute. Man va zaih zawzen dih lai lo deuh mah tawh. Lawmte buai cih takah a buai khawng om ai cianga video va zaih pongmong le ei a media dana vak lai lo ei cianga. A zawna cianga tuang vakpipa kianga na ngasa lip nei lo na cihna a koite a ka cih leh nui hiauhuau in hite ai ve. Tua pen ei a gospel a vanlengsap hong kipiate hi lai ci leh. Hih lai-a Farisai pa bel, Topa, numei tungah mawh ngei keng, sawm ah khat pia ing. Pasian mai-ah uankhan ngam aihte bel pia taktak hi ding ahi ve. En bel i piak hang ganan siam ei ve ei. Gentehna vok teng thum i kholh leh 30,000 i piak ding pen bangci a no man dok, a an man teng dok, nunga a cina ta a zatui kibawl man teng dok, a zawnate khiat ding om lo Pasian in lehbat a cina. Ahi hanga Farisai pa in ah Pasian kiangah bangci thunget hiam cih leh, Topa aw, kal khatin an nih vei ka tang a, numei mai-ah ka mawh ngei kei, ka huaiham kei a, sawm ah khat manmanin ka pia hi, ci napi-in, bang hangin tua Farisai pa pen Pasian tawh kilem loin ci a hiam cih leh, Jesu hong pai ciangin nuntak tawntungna pen Thukham le ngeina tungah Topan koih nawn lo a, Tapa Jesu tungah koih ta hi. Halleluiah. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho na en le uh cin, hih dan a na om ding hi. A khatna ah Pasian in nuntak tawntungna pen singkung tungah na koih a, tua pen Adam le Eva in ah ne kha lo ahih manin kitan hi. A nihna ah Pasian in nuntak tawntungna pen thukham le biakna ngeina kipah na koih a, Sinai pana thukham zui ding, sanin sa siang tang ding, Sabbath ni tang ding. Ahih kei leh bang thukham om ai ta? Tua teng khempeuh a nensuah uh ciangah 613 val bang a om khempeuh pen ka biakna le ka ngeina kipte na zuih uh leh na nungta ding uh hi, ci ahih manin thukham hun lai-a bel a zuite nungta takpi ahi ve. Ahi hangah a thumna ah Jesu hong pai ciangin Pa Pasian in ah Johan masa a lian 5 a neu 11, 12na sungah tua nuntakna pen singkung tung le thukham le ngeina tungah om nawn lo a, Tapa Jesu tungah Topan koih ta hi. Amen. Amen. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua ahih manin Luka, Johan masa lian 5 a neu 11na ah tua nuntakna pen Tapa sungah om a ci ahi ve. Tua mana Topa Jesu in bang ci, ka si dawn a ka sa a nete nungta ding hi, ci-in ah nuntak tawntungna pen thukham le ngeina tungah om nawn loin Tapa Jesu sungah Topan koih ta hi. Halleluiah. Na lungsim lungkasak nawn ken. Ka lungsim aw, lungka nawn. Jesu a sawt e. Ka lungsim aw, lungka nawn ken, hih thupha ah kiptak khawltan ci ahi ve. Ama kiang pan lungleng nawn ken ci ahi ve. Amen. Tua ahih manin Johan masa lian 5 a neu 12, tua Tapa a um mi in nuntak tawntungna nei a ci. Thukham le ngeina a zuite in nuntak tawntungna nei ci nawn lo. Lai Siangtho thakah Tapa a um mi in nuntak tawntungna nei a ci. Halleluiah. Tua ahih manin na tel dingin ah nuntak tawntungna na thoh nop leh singkung tung pan kitho thei nawn lo a, thukham le ngeinate sungah Topan koih nawn lo a, Tapa Jesu sungah koih ta ahih manin nuntak tawntungna a deihte in ah Jesu zuan ta hen. Amen. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua manah Jesu in bang ci ai ta? Kei pen nuntakna an ka hi hi, ci ta hi ve. Kei pen nuntakna an ka hi hi. Kei pen a dangtak mite hong pai un. Kei hong dawn mite dangtak nawn lo ding hi, ci. Keimah in ah lampi ka hi hi. Keimah in ah vantung lut nading kongpi ka hi hi. Tua ahih manin nuntak tawntungna a deihte in singkung na zuat leh ngah nawn lo ding ci-in ah, thukham le ngeinate na zuat leh ngah nawn lo ding ci-in ah, Tapa a nei mi in nuntak tawntungna nei ta hi. Amen. Tua ahih manin tuzan in nuntak tawntungna na deih hiam? Nuntak tawntungna pen Tapa sungah kikoih ahih manin tua Tapa a nei mi in nungta ding ci lo a, nuntak tawntungna a nei zo hi. Ding le zo kibang lo hi. Hehpihna tawh ngen vo. Ding le zo kibang lo hi. Ken zi nei ding ci leng, tun zi nei nai maw, nei nai lo? A iang zi nei zo ka cih teh nei ding ahi a, nei zo. Nei zo. Tua manin Tapa a um mi in nuntak tawntungna ngah thei, ngah lo thei, nei ding ci lo, a nei zo hi. Halleluiah. Topa in hong telsak ta hen. Tua ahih manin ah tu laitakah a buai tampi takin ah hih tegel pen mehkak ni lo hi a. Hih zong hi mah a, iang hih lo tawh ci thapa hi a. Tua leh hih lo tawh a kingah lo ahih leh hih zong e. Gentehna in ah i Kawlgamah ki-ukna a namnam in ah om hi. Cian Khaizi hun om a, NLD hun om a, tu-in ah SAC hun kici hi. NLD hun a pen tu laitakah SAC hun a kizang thei lo hi. NLD hun a pen zan thapai a khual kizin thei. Hih lai-ah i siapa Sia Daniel te bang gamlai-ah khulsai hong bawl lai uh a, nitak nai 10 a hun man pen a mawtaw sitatin Kawl ciah suk ziau. Bang hang? NLD hun. A iang a tun nai 6 a san nak leh kong kalh kul. Bang hang hiam cih leh a hun kibang lo hi. Nidang lai-in ah kei zan thapai vak ing ci-in, tu laitakin zan thapai vak lecin deng visa ang ke ding hi lel hi. RIP visa. Tua hi bang hang hiam cih leh a hun kibang lo cihna hi. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah zong nuntak tawntungna pen Topa'n khen thum a koih a, a masa in singkung tungah koih hi. Tua pen mihingte in ah ne kha lo ahih manin hih pen kizoh teng hi. A nihna ah thukham le biakna ngeina kipte ah kikoih a, tua zong a taktakin ah mihingte in a tungtham tawh a zuih hang a lungtang tawh zui lo hi. Tua ahi ve Topa Jesu a hehna. Na ni na khate uh ka ki hi. Note pen han tawh kibang uh teh. A sunga misi uih om, a tungtham thongkang tawh kizut tawh kibang uh teh. Mite muhna ah a hoih na kineih uh a, hih a zui zo na kineih uh a, ahi hang na lungtang sung uah om lo hi, a ci ahi ve Jesu in. Tua manin tuvun sila nge lungsim pai tawh kibang uh teh ci. Man na zai-a ute naute, hih lai-a ngeina zuihna tawh, gamtatna tawh thu nuntak tawntungna a lei ding hi lecin, ni khat na lei zo diam ngaihsun in. Ni khat a lungduai zo kuamah om tuan lo hi hang. Sia Thawn in i mai-a a kun duaiduaite khong a kiniamkhiat na sak leh a taw suih lecin hong tum ding hi ci. A kiniamkhiat hi lo a, hih cih leng mi in hong zahtak ding ci-a mi kiphasak lomtang hi lel hi hang ci. Sia C.K. Kham in ah ka biakinn uah a gen dik ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, ei pen a pualamah i kam a nel hang i sungtawng pen nel tuan lo hi. Tahan a Full Gospel ah khatvei hun ka zat leh ci, pulpit pana a kongpi kihong suak in ah biakinn tual kimu ci. Tua leh kei hong tha ngah lua ka hih mana pulpit pana Halleluiah ka cih leh, a biakinn tuala naupang khat in ama tapa vanpi pen a zang kiuh cih taka na kiuh ci ei. A tua ka hun zat kawma mu ka hih cianga ka sin ka lunga bangmah om thei lo. A vanpi la na thuk mahmah lo ka cih taka kapin a mai-ah na dawh kei. A kiuhte la khawl mahmah lo kiuh cih taka kiuh. Halleluiah ka cih hang bel ka sung kitok kei ta ci. A zawhna cianga kei zong ka man cianga phek ka laibu teng man mengmeng, noset zong khan lo, leng phei lian. tua a tapa a kiupa kiangah, "Bawi, nidangte hih dana om nawn lo ding maw?" ka cih leh, "Thaltuk," ci. A aw pen zol mahmah napi in a fawt khauh mahmah ta. Na gei-ate khat ta na hopih mai sin aw. Lawm aw na ci aw. Lawm aw cia kei hong en gega lo ding, na kian ding. Na kio, na kio, na kio, lawm aw. Ei pen i zol hing hiang hang, i fawt khauh veve hi ci aw. Tua khawng na theih kul lai ve, mi na na hawh teh. Khawl lai aw a kici sima tu thapai lo ding. Siapa Sia Si Ke Kham in ah ka aw pen zol mahmah ci ve. Bawi, bawi ai ve a aw. A yangah ahi pen a giahuan ai ve. Bawi, nidangte tua dan hi nawn lo ding maw? A i cih lel pen thaltukin kap velvel ci maw kai ve. Kei zong peksa ka cycle mana ka ciah vingveng. Hoihna tawh, zuihna tawh, gupna a kingah ding hi a la, nuntak tawntungna a tho ding hi leng. A tho zo ding kua i om tam, ute naute? Hoihna a nei zo lote i hih manin, hih lai-a Pa Pasian in ah mihingte in ah a sungtawng panin hoih zo tuan lo ahih manin ci-in, a khawnkhongin Tapa tungtawnin nuntak tawntungna hong pia hi. Amen. Tua ahih manin nuntak tawntungna a deihte in Tapa Jesu zuan ta hen. Gentehna in ah tua Tapa Jesu in ah hih sungah kuate nga dinga nuntak tawntungna hong pia hiam cih leh, Johan masa a lian 2 a neu 2, mi khempeuh ading ci ngiat hi. Mi khempeuh lakah nang pa hi teh, leitungah deidan a om lohna om lo hi. Sanggam hoihtak ngaihsun in. Beh kipawlna zong deidan om veve hi. Khua kipawlna zong deidan om veve hi. Minam kipawlna i cih hang zong deidan bei lo hi. Sia Thawn in ah vaphual itna i cih hang, vaphual in zong vasa dangte mudah mahmah a cih danin, leitungah kideidanna a om lohna om lo a, a yang a zawng, a hau, a lian, a neu, kideidanna a om lohna Jesu sung bek hi. Hei! Hei! Amen! Tua ahih manin hih lai-ah kua teng lut thei hiam cih leh, a hau, a zawng, a lian, a neu lut thei hi. Halleluiah! Pawlpi sungah zong kideidanna om lo i cih hang, om veve hi, a tawm a tam. Pasita site le meigong si i bawl dan kibang tuan lo hi. Pasitate si leh a hankuang upa tengin hong zawng dinga cihna mun mah om ahi. Meigongte si leh upate na hankuang a zawng hia? Zawng lo. Zukham thum thawngin tua phei zia. Kideidanna a om lohna leitungah khat zong om lo a, Jesu sung bekah kideidanna om lo hi. Amen. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua ahih manin hih lai-ah na thanem mahmah a, nek loh dingpi nek manin singkung thukha, singkung nuntakna kinusia a, gamtat zawh loh, hoih zawh loh manin hih lai-ah nuntak tawntungna zong Topa'n hong cancel sak a, ama sungah nuntak tawntungna koih ahih manin, ka si a dawn mite, ka sa a ne mite sungah nuntak tawntungna a piang zo hi. Halleluiah. I gencim theih loh tua hi ve guai. I sakcip theih loh tua hi. Amen. A pil kitel le ei teng pha lo mai thei tak hi hang. Heh kei ni. Melhoih kiteng le ei teng bang a lem lo hi pah phot. Limlang mai-ah nai langlang i ding ta zonga, i man pen calendar suan ding kingen nai lo ahih teh a kibang hi hang. Kei a khatvei kisuang. Gen kizom loin hong gen ning ma. Khatvei Delhi te nang sam inah, sia aw, na man khat hong khak in ci mawk. Ka laisai a bang vai ding hiam la thei lo ei cianga kei zong ka man khat khak to. Tua le ka tun cianga ka tunna hotel ah calendar khat na kisuang in ka elh leh tua calendar tungah mentapa man na kisuang. A la mawk peuhmah. Leitung pianzawh calendar ka tuan cil hi mawk ve. Tha ngah lua. Tua le ka ciah cianga a makaite na sia aw, Kawlgam lamah zong na deih khak leh dal li dal nga pua uh ci ai ve ci, dal li dal nga hong khepsak in. Tua ka suitcase sungah pua in, inn tun cianga ka tate na ka suitcase hong ngenga in, papa i bang ai a, papa i bang ai a ci. Calendar hi ei na suang vuo ka ci leh ka tate kituh ngenga in a elh leh kei tuang kai cia lel dih. Ka taten suan khuan pe lo mawk ai ve. Melhoih kiteng le ei teng pha lo ding. No bel hong thei keng, kei bang ka melhoih loh mana a na ngawl ngei hing. Na nuih uh hang kei nuam keng. Ai a, bang hanga tuzan a nuntak tawntungna ngah ka hiam cih leh hih munah deidanna om lo hi. Amen. Na ngah zong hih lai-ah pha hi. Na lak leh na ngah hi lel ai ve. Hih sunga tui pen deidan nei lo hi. A dawn ta hi lel hi, hong dawn ning ei. Kei a hi lel ai ve. Hong pai pen la dawn lecin zong nang zong ngah ding hi teh. Jesu sangin nuntak tawntungna na ngah ding hi. Hei! Hei! Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua pen zuih kul lo, lei kul lo, a khawn khong a hong kipia hi. Amen. Zuihna tawh na ngah zawh loh cianga hehpih huai hong sa ih cianga a khawn khong a hong kipia hi. Hehpihna cih pen thalawh hi lo hi. Gentehna khat hong gen ning. Ka veng uah numei a peng khat om. A peng khat. Tua numei a peng khat om inah, a min pen amau Mary le Martha ci-inah, a mel kibang, a sam met dan kibang, a puan kibang. Kei bang khen haksa lua, ka veng ahih hanga Mary ci leng Martha na hi zel. Martha ci leng Mary na hi zel ahih cianga a nu in, sia aw, i naupangte na khen thei kei le maw? A Martha pen a sam tawm lemleng hih lai-ah civom khat om ahi hong ci. A tua sapnop sima va lem thei lam lo. A mel uh kibang mahmah mawk ahih cianga tua Mary le Martha pen sang hong kah toto inah tan 10 a nih uh a ong. A on cianga college kah, college kum lina cianga Martha a uzaw pen daileka ong in aman wantan siau in khasum ngah ziau. A Mary pen ong zo mahmah lo ahih cianga bangteng sem, inn nawt, puantaih, an huan, tua teng bek sem. Lam khat zaw ngaih hanga hong kigamla mahmah. Tua ahih cianga a kisimmawh kei lo napi in a Martha in zong, Mary, hih teng hih teng na sawpsak o ci ziauziau in amah zum pai leklek. A Mary in na sa lua khitui tak kelhkelh. Lam khat zawng hi a, khat in ah khasum sang, khat in ah bangmah ngah lo. Tua leh a nu a pa in zong haksa sa lua ahih manin a Mary lah ong zo mahmah lo ahih takteh a pa in ah hong ngaihsunsun in a tawpna teh a pa in ah bang le bang le ka tate ka zite hong pai dih un ci a, zi a tate hong kaikhawm. Thu khat hong gen ning. Martha aw, nang pen lai haksa sa lo hi teh. Ahi hang na nau Mary pen ong zo mahmah lo ahih manin na mel uh lah na sangsiate gengen loh konga i sia Thang Lam Mung in zong a tel hi lo le laih teh. Hih danin hih leng hoih na sa uh hiam? Mary pen kawlei va kah ding dei tawh paipai ding. Lai a vuan ding ciangin Mary khong nambat ah Martha in lai va vuan ding. Martha aw, na kizo hiam a cih teh Martha in ah ka nau lai ot nading ahih leh pa aw ka kizo hi ci mawk hi. Ute naute, Isaiah Lai Siangtho sungah eite adingin kua va pai ding a, eite adingin a kuan va sem ding hiam a cih laitakin vantung milian pente nangawn pau ngam loin vantung a daih khipkhep laitakin Mary ahi nang le kei lai ot nadingin Tapa Jesu in hiah om ing, Pa aw, kei va pai ning ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh a Mary pen sang va kah in ah, a sang kahna panin kum khat a cin ciangin lai vuan ding khong nambat a thuat teh notice board ah aman a khong nambat hong en, Mary ama khong nambat teng lai a ciamteh in, tua lai dal pen hong ciah in, kua tungah ap hiam cih leh Martha khut sungah ap mawk ahi ve. Ho, Martha, na lai vuan nading khong nambat ci mawk ahi ve. A ong ding pen Mary hi. Ahi hang a lai phi ding pen Martha ahih manin a khong nambat pen Martha khut sungah hong ap mawk hi. Tua bang tektekin na mawhna dan khempeuh Pa Pasian in Gethsemane huan ah Tapa Jesu tungah ap hi. Topa'n hong telsak ta hen. Jesu in zong haksa sa lua ahih manin, Pa aw, hih khong nambat tawh hong kipelhsak in. Pa aw, hih sami puai khan tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi kei la, nangma deihna bang hi ta hen a cih teh kipelh thei lo ahih manin Jesu i a dawn tui pen nang mawhna dan, na sami puai khan lut nading khong nambat pen Jesu in ama khut sungah tawi in ah hong dawnsak hi. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua manin ah hih khong nambat pen Martha tungah a tun ciangin Martha pen zan tapai ah om thei nawn lo, laisim, ihmu zong ihmu zo lo. Nan tasi te me rasi te me dawi a me hu tabia gu nan hu khaw di. Nan sa nan gua thu piu daw po gu nan sa hu khaw di ci khong. I neu lai-ah tua bangmah lai kisim ahi ve. Kei bang ka tat li lai-ah ka siapan set thalam ung ding. Na Kawl laisim i lahkhiatna tawh gen ci ahih cianga ka cih dan ding thei lo. I lawka duen hi law sunga ci. Ka ba mi ci gu, ka vaimim ci pen. Tua ahih cianga a u in ah Martha in ah zan tapai laisim. Laisim pe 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 cia laisim sim. Aya, a lai ong ding nu pen lum zilzial hi mawk ai. Phone khin hiathiat. TikTok teng en en. Khat veivei amah le amah man kisai. A lai ong ding nu pen amah la hi mahmah lo phone tawh buai kei. Aya, a lai phi nit ding nu pen zan tapai ah ihmu lo ai ve. Tua mah banga Jesu in nang le kei mawhna hai a dawn ni zanin ihmu zo lo ahi. A nungzuite aih le bel na ihmu pahpah a, nai khat sung nangawn kei tawh ngak zo lo ding na hi uh hiam? A lai ong ding teng ihmu, a lai vuan ding pa pen ihmu zo lo ahi. Gupna thu neu sek ken, na sep loh man hi a, a sempan baihsa lo hi. Amen. Tua le Martha pen laivuan khanah hong lutin Mary khong nambat ah tua hoih takah a phi khit takteh a zapeipa teng siate pianah amah ciah vingveng hi. Laivuanna kithei ding a cih ciangin Martha kithawi nawn loin Mary kithawi leuleu hi. Laivuanna kithei ding a cih ciangin Mary pen a sam bang na phiangkhol, khedap 1000 lei, limlang mai-ah nak buai lua, zingte laivuanna kithei ding, zingte laivuanna kithei ding. A lai ong ding nu hi mawk ahih cianga, ute naute, Gethsemane huan panin Kalvari mual kikalah Sami puai khanah Jesu nang le kei a ding lut khin ta hi. Laiphih lohsa na ong ding hi. Tua pen hehpihna kici hi. Khut beng ziahziah nei guai. Oh, oh. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna Topa'n hong telsak ta hen. Nang le kei a dingin Jesu pen Gethsemane huan panin Kalvari mual kikal dong aman Sami puai khanah lut a, kuatlat phih teng a veka zo hi. Mi khawnsau teng a veka phi hi. Potu teng zong a veka phi a, aman gong thu hong ngahsak hi. Hei! Tua pen Mary pil man hi lo a, Martha hang ahi hi. Topa'n hong telsak ta hen. Tua le laivuanna a kitheih ciangin Mary laivuanna en dinga a pai leh, notice board a et leh, Martha laivuan hi napi-in a lai ong sazianah kua min kiat hiam cih leh Mary min na kiat ta sen hi. Tunin Jesu hangin thanglam mungin nuntak tawntungna ngah ta hi. Hei! Amen. Tua manah a kilam ahi ve. I gam nuam lua ciah kilam hi lo ahi. Amen. A laiphi nu ong lo a, a laiphi lo nu ong hi. Tua ahi ve, hehpihna a ci, hehpihna. Topa'n hong telsak ta hen. Ahi hangah bang hanga laiphi lo nu ong hiam cih leh a phisak khat om hi mawk hi. Tua manin hih ngeina zuihna tawh gupna kingah ding hi leh, Paul in ah Philippi a lian 3 a neu 6na ah thukham zuihna tawh gupna a kingah ding hi leh, paubanna ka nei kiuhkeuh kei hi, ci ta zen ahi. Thukham zuihna tawh gupna a kingah ding hi leh, Philippi a lian 3 a neu 6na Paul in paubanna ka nei kiuhkeuh kei hi. Ahi hang tua tawh kingah lo a, Jesu sungah nuntakna kikoih ahih manin amah a um mite nuntakna ngah ta hi. Tua nuntakna deidan nei lo hi. Tuzanin na up le gupna na ngah hi ta hi. Amen. Tua pen Lai Siangtho hong hilh dan hi. Mary nuam lua ahih manin a lamsa ciah a pa kiangah bang ci? Papa kei lai ung, papa kei lai ung, papa kei lai ung. A cih leh a pa in, na mahmah phisai lo maw? Ci lo. A pa in lungdam taktak hang ei ci-a a Mary na angkawi mawk hi. Tua mah bangin Jesu upna tawh gupna na ngah ciangin vantung mite nang hangin lungdamin a pawi bawl hi. Amen. A pa lungdam lua ahih manin, Mary pa a lungdam lua ahih manin a pan bang ci? Ka laizai, ka laizai, i lawplawp tua hi ei. I vok khawi go ding, lungdam koh pawi la ding ci lian. Kua teng sam ding? Pawlpi sungah busili teng. Nupi makai lam panin a sani mah teng. Khangno makai lam pan dikician teng. Sap nading sazian hi mawk tai ve. Mary lai hong ahih manin nong lungdampih nadingun ah kong sam hi, pheisa pia zihziah. Pawlpi makaite bang voksa lim nek lo ding kisa sikhangza puakhol. Pawlkhat bangin a ngoi duh za ne ding, tuate zatang tawh delh ding ci ke. Zatang tawh kithawi liang. Koi lai ang pai? Mary lai onna lawm ding ang pai. Tua a paite a guaktanga pai lo, bang hong keng? Pasel tho hong keng, lungdampihna hong keng. Tua khempeuh pen a laiphi nu in letkhan lo a, a lai ong nu in letkhan hi. Topa'n hong telsak ta hen. Tua ahih manin na tel dingah damna, hauhna i cih khawng pen na thalawh zawh zah a hau hi lo hi teh. Sikhan na kilah zawh mana a dam hi lo hi teh. Jesu na up mana letphuai a hong pai damna hauhna hi. Khut peng in la ziahziah ne guai. Hoi, hoi, hoi. Amen. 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 Na ngai o. Na zatang nek mana a dam kisak kei o. Nang zatang nek bangbang ne a si tam mahmah hi. Zatang ne lo a si om zaw lai hi. Leitungah zatang ne man lo a si tawm lo hi. Nang zatang nek bangbang ne a si tam mahmah hi. Na zatang nek mana a dam hi lo. Jesu hanga na ngah letphuai hi. Amen. Mani a citeng khut bengin kha ve ong ziahziah dih ni a guai. Wow. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Zatang khong a khat veva mana kidam hi lo ai. Letphuai i ngah ciang kidam ahi ve. Amen. Nidanga Kawlkulh ah, Kawl ah, Kawlkulh ah thungen thei khat om cin a zuante pen tuihai tua zah ne in cih khat nei den ahi. Sia Thawng No nu in zong, ka pi in zong va zuan. Hong tun cianga bang ci a pi ka cih leh, Thawng No aw, ni khatin tuihai 30 ta ne in ci mawk e. Nek khawm hai tong tehsak in ci lala. A tua nek khawm a hi leh amah cihzah cing ding maw pi ka cih leh, aman a gol a neu ci se kei e, hai 30 ci lel. Tua mana ko nek khawm hai tawh tehsak. Ni khat hai 30 ta vat. Tua mana Adam i lo piang. Tonzang ah Siamah Niangkawi a om lai-ah nupi khat kilakin, "Sianu, ka tua teng, ka tua teng na," a cih leh Siamah nu in ah zatui nam thumatsak. "Ho, hih teng zing le nitak ne aw," ci-a a lai a piak pen lawm in balkek zingsang a lang ne, nitak a lang ne. Dam ci le lai ve. Tua damna pen koi pan hong pai hiam cih leh Jesu hangah letphuai hi. Hey! Amen. Kei bang nungak ka pawlpite in hong deihsak luai ciangah, "Sia aw, na gim luatte tawngpi la ci mek khat om, va kimek in," ci. Ka va kimek leh ka khut dong dom in, "Na lungah am thei hia?" ci. "Am thei mah," ka cih leh, "Tukvat a a si ding nam hi teng," ci. Kei natna tho hang pai hi lo. Kei a tawldam nuam hang pai. Kam tam kel lang mek ziau o. Ka cih leh, "Hi lo e sia, ken khut dawh dom leng tel mahmah ing," ci maw. Tua leh kei a ka bang na ka cih leh, "Na si huih vang neu," ci. "Lungam a a tukvat ding nam hi teng," ci. Kei natna tho hang pai kei. Khatvei zong pai nawn kei ning. Tua limtak hong mek o ka cih leh, "Na pau suausuau ken la, a dam nading kong gen ke," ci. "Gen, gen, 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 bangci leng dam ding," ka cih leh, "Singpi teh na thei na?" ci. "Thei mah." "Manawi teh thei. Ni khat teh sagih ta ne in," ci. Nang kei kel ta long sa maw? Pasian in singpi teh ne dingin a deihtakin kel talin hong piangsak. Kei kel tal hi lo. Singpi teh ne maimai dih lo. Bawngsa em khawng a ne dih. Amen. Kei zong ka he suak luai ciangah cawsi khan a kilaksuk pah. Siavuan pa ka leh a tun ciangah siavuan pan, "Na bang na?" ci. "Ka bangmah na lo," ka cih leh siavuan pan, "Bangmah na lopi bang kilak?" ci. Cimekna ka pai leh tuang ciai ciangah ka thang pai lua. Ka lungtang si huih, vang neu ma vang neu lo tuang ngetsak in. Ka cih leh, "I si i suai leh ngai ve," ci-in ah, "I si i hoih tak hang suaisak in, hong ngetsak in, na sungah bangmah natna om kei," ci le lai. Leitungah na zakawte tawh patautau ken, letphuai in damna hau nang pai hi. Amen. Amen. Khat hong gen lai ning, a drama hong lak nawn kei ning, hihte tawh kicing sa ing in ah. Kitel in cin hong lak nawn kei ning in ah. Khat hong gen lai ning. Letphuai in ah, hih lai-ah Mary mo, Mary buaih lopna a sim ding ten pen, hih lai-ah parcel thoh a tawi pen, a lai phinu in ngah zenzen loin, a lai ong nu in a ngah ahi ve. Jesu sep thaman pen i Topa Jesu a ding hi loin nang a ding hi sen hi. Amen. Tua ahih manin dam loten tuzanin tua letphuai nang a ding la ta in. Topa damna hong pia ding hi. Dam loten dam zo ci ta hen. A zawngten hau zo ci ta hen. Bang hang hiam cih leh letphuai tawh hauhna hong pai hi. Amen. Zangkongah ei mite a hau mahmah khat in a tapa, a tate an lui in besan meh lui ci. A tapa na kheh lua, a sikkeu leidenna. Hih bang meh ka duh tak ci. A pa heh luai ciangah an buk pana leng phei. kitamphasak kei un aw. Ko ka neu lai uh a vaimim cim zong a kham zo lote hi ung. Bang hangah beisan meh duh lo a no na si kei uh lei a pai ta zen. Bang kitamphatsakna a cih leh a pa, a tapa heh khol lo bilbel in ah a pa en gige. Nang na neu lai-a vaimim na kham kei leh nang na pa zawng kei ka pa hau. Pa hau a neite hi hang. Amen. Khatvei ngaihsun aw. Na pa pen a haupa ahi hi. Hih lai-ah na mai uah a dingpa pen bawlung puan nambat 1 tawh sivui ngeipa hi a, pheituam khat tawh kal khat khulseih tuicil lui-a bawl ngeipa hi. Tonsim-ah khamtheih guihtheih kem ka bawl lai unah Pepsi hong pia ih cianga ko a Pepsi sang a thawlhawm deih zaw. A num tawh tuithawla i zat theih dinga deih. Tonsim pana tuithawlhawm bekbek cawbuai tungah khai zeizai-a khe tawh a ciahpa hing. Ahi hang Jesu na zuat leh letphuaih hong pai-a na nik na puan ding aman hong guan hi. Na dam nading aman sem khin ta hi. Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Tua manin thukham a mong in Jesu hi. Thukham, Roma a lian 10 a neu 3-na, thukham a mong in Jesu hi. Jesu sungah na khempeuh kicing khin ta hi. Khat bekbek hong gen lai ning. Hong en dih uh. Thusim khat hong gen ning ei. Zoak na thei uh hia? Zoak na go uh teh amah kia kham ding ahih leh ante tawh pop lo ding. Thusim ahi ve. Bang hang hiam cih leh a nek ciangah ante ham om lo. A zenzen ah amah kia kham lo ding ahih leh bel gawm thei gawm mawh a gawm ding, a veka a kibanga ne ding, a tuilut tuam om lo ding. Ahi hang amah kia kham ding ahih leh bangmah tawh gawm lo ding. Bang hang? A nek ciangah ante ham om lo. Zolengte tawh ka zin lai-a Mualnuamah vok hong kigawin kikhai zihziah. Kal khat a pai voksa ne, zingsang duh teng, nitak duh teng, zingsang duh teng, lim semsem. A tua le nipi kuan cianga Zoleng pang kisaihsak vial. Inntekte kiangah, guai, voksa bekbek zong khat veivei anteh tawmtawm tawh gawm leng ci mawkmawk. A inntekte in ah tua banga siate in anteh duai le cin, a nitak ciangah voksa le anteh a kikim lian a hong gawm. Mi khat meh kuang khat tangpi ah, kei zong ka lawmpa in anteh dua a order ai teh cin. Ka meh kuangah anteh teng thek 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 thek, a veka suak in amah pia. A nuam dih ka sak le nuam vet luai ve. Tua le kei a sinsia maw? A gentehna a voksa kicing lo hi le bel poi lo. A voksa om gekguk. Aman anteh gengen ai ciangah inntekte in hong piak ai ciah, ken tua zah a voksa duai le cia ne ngaih taka a piak ai ve. Ka anteh teng ka piak le lawmpa nuam gen tharah milak a ngen gaga. Hong et dan bekbek zong kuse degree. Tua ciangah kei zong a mu lo kineih zia. Kei a sa teng cian ai ciah ken a sa tawh ne mengmeng. Tua a sa teng ka gai ciangah hong thuk leuleu in, tua hong thuk kik zong ken a anteh teng la leuleu in pe leuleu. Ka piak le za nuam lo, zabuai nuai pan a khe tong vat. Inntekte theih loh ka. Zabuai nuai pan a khe tong vat ai ca kei zong ong bat loh na dia kin zia. Suakta taka ne zia. Tua le an kham cianga inntekte inn nung lamang kai phei. Kuamah muh lohna ka mai-a khut tum ong la kai ve. Nidangte milakang hi cih lai o. Ka za kei ci ken aw ci maw. Ken zong za nuam tuan lo. Ong tum ve, ken zong tum dih ve. Ken nang ong simmawh kai maw ka cih leh, sa khong kisua leng ka ci ai ven kua anteh kisua ngei ang ci. A tua za sa duh nai leh anteh gengen dah vi. A sa om lo lai hi lo. Nang anteh gengen a ca anteh ken na duh khang le ciang piai vi. Nang bang sinsia leitung am kei. Inntekte thei lo kala gossip pelte gel kivat dektak. Ong vat lian le bel ken zong a va sawm hi lian le. Tua tawh kibang ai ve. A Jesu kicing lo aih le bel hanciam thei van hanciam ve nin. Aia, Jesu kicing bek hi loin ka zozo hi a ci Jesu ahi hi. Amen. Tua ahih manin na gamtatna tawh hel nawn ken. Nang hoihna phatna tawh hanciamna tawh hel nawn ken. Gupna liuleu pen hehpihna tawh kipia hi. Tua ka cih uh teh mi tampi takin tua le ut dandan a gamtat khuan a hong nai ve ua maw ci ahi ve. Ka thung hial ning ei. Ut dandan a gamtat khuan kihong hi lo hi. Jesu um i cih teh na lungtangah ong tun nak leh tua Jesu nang ong hawl hi lel hi. Na khempeuh pen i lungtangah i koih penpen in ong hawl hi lel ahi ve. Tu laitaka gam sunga thauvui thautang tawh luang le ban a beite pen a lungtang uah a thu tun khin ahih cianga tua in a hawl ahi ve. Nungak khat na lungtangah koih khin lecin tua in nang ong hawl ahi ve. Tua mah bangin Jesu up khit teh ut dandan hi loin, hih Jesu in tua zahtak hehpihna ong piak pen na lungtang ong tun khit nak leh aman nang ong hawl ding hi ta hi. Amen. Aman nang ong hawl dinga tua pen tuni in ah koi lai-ah ong hawl ding hiam cih leh khantohna lamah, damna lamah, hin gimnamna lamah. Amen. Ong hawl ding hi. Tua ahih manin tuzan a na san Jesu pen na khuak ah koih ken, ong hawl zo lo hi. Na lungtangah a om nak leh ong hawl ding hi. Tua ahih manin tuzanin Jesu nang a dingin sit nei lo ong kipia hi. Na san ni ni-in nuntak tawntungna na ngah hi ta hi. Nuntak tawntungna bek hi lo a letphuaih zong ong pai lai ding hi. Tua tuzanin na deih hia? I vekpi in a khatvei mitsi kik ni. Na tutna munah na mitsi in, daitakin ah na mitsi dih in. Tuni-a i zak Pasian kammalte na lungngai dih in. Nuntak tawntungna pen singkung tungah kikoih in Adam le Eva in na ne lo hi. Thukham le ngeina sungah Topan koih a, mihingten a taksa tawh a zui, a bat hang a lungtang tawh zui zo lo hi. A zuih zawh loh ciangin Topa Pasian in nuntak tawntungna pen a Tapa Jesu sungah koih a, Tua Jesu a um mi in tuzanin nuntak tawntungna ngah ta hi. Tua nuntak tawntungna bek hi loin a letphuai ahi damna hauhnate zong hong pai ding hi. Amen. Ngah taktak ding hi teh. Tua ahih manin tuzanin Jesu hangin nuntak tawntungna kei a hi taktak hi ci-in na lungtang sungah na koih a, tua Jesu na lungtang na tunsak leh aman na nuntakna hong hawl ding a, beidon lam hi lo, khantoh lamah hong hawl ding hi. Amen. Damna lamah hong hawl ding hi. Amen. Hauhna lamah hong hawl ding hi. Amen. Jesu aw, kei a dingin a khempeuh hong kipia teh. Sin nei loin hong kipia teh. Na pang panin a luang thei khempeuh hong pia teh. Amen. Na lu le na khut na khe panin a tak thei khempeuh hong pia teh. Tunin ka neih ka lungtang nang hong pia ta ing. Nang tawh nungta dingin khentat ing. Nang pen ka khuakah hi nawn lo, ka lungtang a dingin Jesu kong sang hi na cih leh na taklam khut na na lam dih in. Hun nunung hi ta hi. Tu tunga kipanin ken Jesu a thakin ka lungtangah ka koihta ding a, amah tawh kei a nungta ding hi ta ing na cih ni ni nuntak tawntungna na ngah hi ta hi. Letphuai hong pai ding a, damna na ngah ding hi. Amen. Tunin natna hanga lunggim mite zong Topa damna hong pia khin ta hi. Amen. Zawnna hanga a giautaute, nasep ngah lote, tuni-in nasep tavai mite letphuai hauhna tawh Topa in hong dawn tua hi. Amen. Tua Topa khephung zuan dingin khatvei hong zawn kik in. Na lunggulh kei leh aana hi lo ahih manin na tutna munah hun man dong na ngak hithiat inla, tua Jesu khephungah kei a dinga Sami puai khanah a lut Jesu, ka dam nadinga lai hong vuansak Jesu, ka hauh nadinga zawnna hong tuaksak Jesu, khatvei ken zuan nuam ing a cite a mai-ah pai khawmin ah khatvei thu ngen khawm ni. Jesu khephung zuan khawm ni. Hong pai phei pai in. A lunggulh teng hong pai phei dih un. Tutphah teng a nawl lamah na khinsak pah ko la. A lunggulh lote aana hi lo hi. Na omna munah na om hithiat in. Na na khuk din in. Na gei-ate na buaisak ken. Na khanggui na ngaihsun in. Tunin nuntak tawntungna pen na hoih mana hong kipia hi lo hi. Jesu hangin hong kipia khin ta hi. Amen. Nuntak tawntungna ngah nu ngah pa na hi hi. Amen. I vekpi in i khutte lamto ni. Tua Jesu tungah i lungdamna om zahzah lungdamna ko in ah ama khephung zuan khawm ni. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Oh, ute naute thu na ngen in. Topa mai-ah thu na ngen in. Topa mai-ah thu na ngen in. Na ki-ap in. Tuni-in ah Topa na nuntak tawntungna nang hong pia khin ta hi. Ute naute aw, nuntak tawntungna na ngah hi. Nuntak tawntungna na ngah hi. Amen. Jesu tawh kipia khawm ta hi. Hauhna damna zong hong kipia khawm ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Oh, shada pa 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 pa. Halleluiah.